Nano sayang. Masih ada belikan apa Nano? Angkecot sing duwe RWS khusus. Lagi kabaran didamani angkecot paling sayang. Anak RWS angkecot anak Burton. Rasa seneng sun ora kejagan angkecot oleh gendakan macam sampean wonge borang di perhitungan doa kecot sing paling sayang. Angkecot sing di RWS Papa Nano sayang bos baso. Papa Nano bos baso. Papa Nano bos baso. Bos baso Papa Nano. Bos baso Papa Nano sing paling sayang. Duh bos baso sing paling enak. Papa Nano sayang angkecot sayang sing duwe RWS. Duh angkecot paling sayang sing duwe RWS. Asik asik. Yang punya RWS angkecot. Iya bener kakak arep temenan. Lamar pulang ke pendamping sampeyan. Ngomongan karo mimilan mama. Lamaran sampeyan pasti diterima. Papa Nano bos baso. Rasa seneng sun orang kejagan oleh gendakan angkecot sayang wonge borang di perhitungan. Papa Nano bos baso paling sayang. Yang punya RWS angkecot. Salah maning aira ono. Guna demen sampeyan. Demen guna Papa Nano sayang. Papa Nano bos baso eman. Papa Nano tersayang bos baso. Papa Nano bos baso. Asik asik.
di perhitungan papenanu kupai sewa tanpa soseng robangan